Jangan lupa subscribe teman-teman. Burung Enggang dan Jembatan Pelangi. Suatu pagi, di Sungai Mahakam, burung enggang yang gagah terbang dengan riang. Ia melihat jembatan mahkota yang memancarkan warna-warni seperti pelangi. Enggang penasaran. Ia pun terbang di bawah jembatan dan menyentuh pantulan pelangi di air. Tiba-tiba, ia berubah. Sayapnya memancarkan warna-warni yang indah. Ia sadar, keindahan bukanlah hanya untuk dinikmati, tapi juga untuk dibagikan. Ia pun terbang keliling menyebarkan warna-warni pelangi.